Diyos maray na aga po sa Indogabos, mga tugang. Ngunyan iyong ikakagsarong Domingo kan ordinaryong panahon. Sa satuya pong Santa Misa ngunyan, idulot naman po ang mga minasunod. Pasasalamat, dulot ni Binang Bunyag, Nene del Rosario and family, Nits Abio, Shirley de la Viña, Bahamundi family. Pasasalamat, dulot man ni Nene del Rosario. Pasasalamat para sa mga grasyang naresibi as in special intention ni Sheila Gurley and Judd Andrew. Pasasalamat dulot ni Mr. and Mrs. Ronel Joyosa and Marie Chris Joyosa. Pasasalamat in prayers kan Robredo family. Pasasalamat as in para sa mga grasyang naresibi dulot ni Cicely and family. Para sa ligtas as in marhay na salud ni Maria Faye Dona, Biel Maria, and Jerome Rodriguez. For divine guidance and enlightenment of Arnaldo II Bunyag, dulot ni Sis Binang. Para sa ligtas as in marhay na salud ni Arnold Curby, Arnaldo II, Cindy, and Carmen. Para sa kaumayan kan mga miyembro kan CRC LLFCC, lalo na kisi Salvi Asinte Bahamundi. Para man sa ligtas na biyahe ni Rodolfo asin Julia, dulot ni Sis Nene del Rosario. Para sa marhay na salud asin kaumayan ni Leti Robredo, asin complete healing ni Ramon Rabinitas, dulot ni Sis Nits Abio. Para sa kapahingaluan kan kalag, asin mga kalag sa purgatorio, dulot ni Sis Binang. Para sa kapahingaluan kang kalag, ng mga naging miyembro kang CRC LLFCC na nainot na sa to. Para sa kalag ni Father Lorenzo Juan, dulot ni Pobrecita. Para sa kalag ni Virginia, sa iyang 3rd death anniversary, dulot ni Sis Del. Para sa kalag ni Lionel Lumbria, dulot ni Sis Ining Lumbria. Para sa kalag ni Lorenzo Juan, dulot kan LLFCC family. Para sa mga kalag sa purgatorio, dulot ni Sis Nits Abio. Para sa kalag ni Damian, asin Felicidad, asin mga kalag sa purgatorio, dulot ni Sis Virgie Balang. Ngunyan, ang simbahan igwanin katungdan na ipadagos ang misyon ni Jesucristo. Sa pagpadagos na ini, kaipuhan ang tunay na paglingkod kan mga apostoles asin mga kasalihid kaini. Ngunyan yaon ang mga obispo asin kapadian na ipinapadagos ang misyon kan kagurangnan. Magkasararo kita sa pagpahiling kan tunay na paglingkod sa Diyos asin sa kagabsan. Ang satuya pong selebrasyon ngunyan, pamamayuhan ni Reverendo Padre Ryan Fenis, Kura Paroko kan St. John of the Cross, Paris, Agdangan, Baaw. Matindog na po ang gabos, asin awiton niya to ang awit sa pagpuon. Daging makakaagaw, ngunit kabuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daging makakahanap, kami sa imo pinapuli. Sa ngaran ka na ba, asingkan aki, asingkan Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Jesucristong kagurangdanta ang pagkamot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo ka pos. Asin sa imong espiritu.
An sa tuyang misangunyan, idulot man yato sa Dios para sa tuya pong mga personal na mga intensyon. Mga tugang akontan sa tong mga kasalan, tangali magkanig ko kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ko nin makuri sa isip sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadsi ako kay Santa Maria Dani na Virgen, sa gabos na Angeles Saint Santos, asin sa indo mga tugang, nakipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak malugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagat katulinongan, sa mga taong marahay ang loob. Inuumaw miika, pinurukyaw miika, sinasamba miika, pinapanguraway miika, pinapasalamatan miika. Huli ka, dakula mong kamurawayan, kahurang na Diyos, Padeng langit nun, Diyos Amang makakamhan. Kahurang na kinutong Jesu Kristo, kahurang na Diyos, Cordero kan Diyos, akikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, ako aan sa mong pagkimahera. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Naging kasalaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan luro, kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. Dios, kusog kan mga nagsasarig sa imo, kaugayang dangugaan sa mong mga pakimaherak, asin hulit akon mayo ka,
an kaluyahan nin tawo mayong mahaman. Danay mong iwaras ang tabang kan sa imong grasya, tangaling sa pagutob kan mga tugon mo, mapaugmami ika sa buot asin sa gibo. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay sa nagahade, kasarokan Espiritu Santo Dios, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Inataman kan Diyos ang banwaan kan Israel. Minawot niya na ang sa iyang piniling banwaan, maging dayupot man sa pagkuyog kan sa iyang kabutan. Himateon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin Exodo. Naghali ang mga Israelita sa Rafidim, asin nakaabot sa disyerto nin Sinai. Asin nagkampo sinda sa disyerto, nagkampo ang Israel duman sa tungod kan bukid. Si Moises nagtukad pasiring sa Dios. Nagapod sa iyan kagurangnan, hali sa bukid, na ang sabi, siring ang isasabi mo sa harong ni Jacob, asin isasabi sa mga Israelita, kamo nahiling nindo ang ginibo ko sa Ehipto, kung paano ko kamo sinakay sa mga pakpak nin mga agila, asin dinira pasiring sa kuya. Ngunyan, kung dangugon nindong maray ang sakong tingog, asin utubon ang sakong tipan, magigi ko kamong sa diri, urog sa gabos na mga banwaan, tasakuya ang bilog na daga. Magigi ko kamong kahadean nin mga padi, asin banal na nasyon. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, kita ang sa iyang banwaan, mga karnero kan sa iyang aripumpon. Kitaan sa iyang banwaan, mga karnero kan sa iyang aripumpon. Maugmang mag-awit sa kagurangnan, bilog na daga. Maglingkod sa kagurangnan sa kaugmahan. Maglaog sa atubang niya sa magayagayang awit. Kita ang sa iyang banwaan, mga karnero kan sa iyang aripumpon. Midbidon ang kagurangnan iyo ang Diyos. Siya sa to ang nagibo, sa diri niya kita. Ang banwaan niyang kawan sa iyang pasabsaban. Kitaan sa iyang banwaan, mga karnero kan sa iyang aripumpon. Tamarhay ang kagurangnan, sagkod pa man ang sa iyang pagkamarahayon, asin sa sunod-sunod na kapag-arakian ang sa iyang kaimbudan. Kitaan sa iyang banwaan, mga karnero kan sa iyang aripumpon. Ipinapasabot sa to kan babasahon, nahuli ki Kristo, kita nakabalik sa Ama. Si Kristo nagadan, tanganing tawan kita, nin bagong buhay. Hinanyugon po niya to, an ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, ta si Kristo mantang kita maluya pa, sa itinalaan na panahon, nagadan para sa mga lapastangan. Masakit magkaigwa ning nagpapakagadan, para sa sarong matanos, ta para sa marahay, pwedeng magkaigwa nin mga nangangahas magadan. Alagad, ipinamidbid na gayo kan Diyos ang sa iyang pagkamuot sa to. Kaito pang para kasala kita, nagadan na si Kristo para sa to. Ngunyam pa daw na pinawaran kitang sala kan sa iyang dugo, lalo nang ililigtas kita sa kaanggutan huli sa iya. Takong kaitong kaiwal kita, ipinakiulian kita sa Diyos, huli kang kagadanan kan sa iyang aki. Ngunyan pa daw na naipakiulian na, lalo nang makakaligtas kita, huli kan sa iyang buhay. Bako sa naiyan,
kundi pinaabaw-abaw taang Diyos, huli kang kagurangnan tang si Jesucristo. Kung naarin, nakamtan tangon yan, an pakipag-ulian. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan marahay na bareta. Nagsasari sa saingang kataramon. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa saimong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susog kay San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagkahiling sa katawuhan, udok na naherak siya sa inda, huli na sa inda na orasa, asin nakaruloko, siring sa mga karnero na mayo nin pastor. Dangan ang sabi sa iyang mga disipulos, an aanihon dakol, alagad an mga paraani dikit, mga di kamo sa kagurangnan kan aanihon, na magsubol nin mga paraani sa iyang aanihon. Inapod niya sa iya ang 12 niyang disipulos, nagtao siya sa indaning kapangyarihan sa mga maating espiritu, na makapalayas kaiyan, asin makabulong kan gabos na kahilangan, asin gabos na kaluyahan. Uyaan ngaran kan 12 apostoles enot Simon, na inaapod man na Pedro, asin Andres na sa iyang tugang, Santiago na aki ni Zebedeo, asin Juan na sa iyang tugang, Felipe asin Bartolome, Tomas asin Mateo na parasingil nin buwis, Santiago na aki ni Alfeo asin Tadeo, Simon na Cananeo asin Judas Iscariote na iyoan nagpasaluib sa iya. Ang 12 ini sinugo ni Jesus asin tinugon, dahil kung magduman sa dalan nin mga hentil, ni maglaog sa syudad nin mga Samaritano, kundi ralakaw kamo pasiring sa mga nawawarang karnero kan harong nin Israel. Sa saindong paglakaw magharubay kamo, haranina an kahadean kan langit. Burlungon an mga mayhelang, barangunon an mga gadan, rilnigan an mga dauton, paralayason an mga demonyo. Nag-ako kamo mayong bayad man kamong magtao. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag umaw sa imo Kristo, matukaw po. Mga namumutan ko mga tugang kay Jesucristo, ano ang sinasabi mga tugang digdi sa tuyang ebanghelyo? Kan mahiling po mga tugang kan sa tuyang kagurangnan na si Jesus, ang kadakol na mga tawo. Ang sabi digdi po sa ebanghelyo, naherak an sa tuyang kagurangnan sa mga tawo. Ninhulita, garo sinda mga karnero na mayo nin pastor. Nakaduwang beses na po ako mga tugang na nakaduman sa Holy Land, kaya nakahiling na po ako duman nin mga karnero, asin pag igwanin mga karnero, igwanin nagaataman sa inda, an sa indang mga pastor. Kung digdi po sa tuya, minsan po baga, kung nakakaagi po kita sa mga uma, o makakahiling po kita nin mga itik, di ba kadakol na mga itik, asin an mga itik igwa po nin nagpapastor.
Kaya maugmaan mga tupa, pagyaonan sa indang pastor. Maugmaan mga itik, pagyaonan sa indang pastor. Kaya kan mahiling ni Jesus ang mga tao, naherak an sa tuyang kagurangnan. Sabi niya, garo sindang mga karnerong mayo nin pastor. Duwang punto po mga tugang an sa tuyang paghurup-hurupan ngunyan. An enot na punto mga tugang, igwa kitang nadangog na tinaram kan sa tuyang kagurangnan. Asin ang tataramo na ini mga tugang, pag nakaka-attender po ako nin mga ordinasyon sa pagpadi, siring man sa mga madre o kaya sa religious life, pagsasaindang mga ang profession, temporary o kaya perpetual profession, ginagamit po ang biblical verse na ini mga tugang. Asin ano po ang biblical verse? Sabi po digdi, an aanihon dakol. Alagad ang mga paraani, dikit. Mga di kamo sa kagurangnan kan aanihon na magsubol nin mga paraani sa saiyang aanihon. Iyan po ang sinabi ni Jesus sa mga tao, sa iyang mga disipulos, magpangadji kamo. Asin iyuman po iyan mga tugang, ang sinasabi ni Jesus sa lambang saro sa tuya, na ibali man yato mga tugang sa satuyang pagpapangadji arual daw, ang bukasyon sa pagpapadi, ang bukasyon sa pagmamadre, ang bukasyon sa paglaog nin religious life, di ba? Buhay relihiyosa. Taano po mga tugang, kaipuhan yato sinda sa tuyang simbahan. Di ba halimbawa, ang mga padi, alangan man po na mga Romano, Katolikong, Kristiyano kita, pero mayo nin mga padi. Papaano po kita mga tugang makakaako kan mga sakramento na tinugdas ni Jesus kung mayo ang mga padi? Kaya padangat niya to ang mga kapadian. Naglalaom kita na magdakol ang mga padi. Kaya sabi ni Jesus, magpangadji kita para sa bukasyon nin pagpadi. Tangunyan pong henerasyon mga tugang, kadikit na sanaan naglalaog sa seminaryo. Kan panahon ko po, kan naglaog ako seminaryo, mga nasa 90s, tapos early 2000, 2004 po ako nakapadi, pero 1994 po ako nagpuon na maglaog seminaryo. Medyo dakol pa po kami. Ikumpara mo po ngunyan sa mga naglalaog seminaryo, medyo bawas pong marahay. Lalong-lalo na nasa tempo ang kontemporaryong panahon kita, digital world, di ba? Kadakol po kan nakaka-attract kan atensyon kan mga kalalakihan. Kaya dawa inaapod kan mahal na Diyos, iba man an sa indang nadadangog, di ba? Da isinda nagiiyo sa pangapudan kan Diyos, ta igwa man ibang nagaapod sa inda, an kinakban na material world, o kaya an ibang mga bagay-bagay na nakakapagtauning kaugmahan kan sa indang pagkabuhay. Diba? Dawa sa pagmamadre, may scarcity man, kakulangan sa nagmamadre. Duman po sa kuyang parokya sa Agdangan Baaw, pasalamat po ako nag 6 years na po ako sa pagiging kuraparo ko. Sa July 3, mahali na po ako duman. May bagong assignment na po ako sa NCF, Biskas, sa Kamhay. At least bago po ako maghali, naka-attract man ako nin duwang kalalakihan, kaya yaon po sinda sa seminaryo. Mga dati ko po sindang mga sakristan, at least na ako, naugma ako sa pag-serve ko sa indanin 6 na taon bilang kuraparo ko, igwaman akong na-inspirar na mag-iyo sa pangapudan kan Diyos sa bukasyonin pagpadi. Pero mayo sa bukasyonin pagmadre. O kaya, yan, babalitaman po sa pagpangadji niya to, na igwa po nin mga kababaihan, na i-consider man ang bukasyon sa pagmamadre, o kaya religious life. Importante, kaipuhan po sinda mga tugang, kaipuhan niya to sinda sa satuyang buhay. Sinda po ang nagaataman asin nagtutukdo sa tuya. Di ba? Kan buhay ning kabanalan, kung papaano kita magkakaigwanin marhay na relasyon sa Diyos asin sa kapwa, kung papaano po kita mapapalangit. Kaya sabi ni Jesus, magpangadsi. Kaya kita mga tugang magpangadsi, tanganing kadakol kan mag-iyo sa pangapudan kan Diyos, sa pagpapadi, pagmamadre,
paglaog sa religious life. Ang ikaduwang punto po mga tugang, iyon na, aram po ni Jesus na sa tuyang kagurangnan, napakatapos na siya po magsakit asin magadan sa krus, tapos pakalipas nin tulong aldaw, mabubuhay liwat sa mga gadan. Tapos pakatapos kang 40 aldaw, siya po mabalik na po sa langit, mabalik sa iyang ama, na yaon sa langit. Aron po yan kan sa tuyang kagurangnan. Kaya dapat, igwa po nin mapadagos sa misyon kan sa tuyang kagurangnan. Asin ano ang misyon kan sa tuyang kagurangnan? Nasambitan na po sa tuyang ebanghelyo. An ibalangibog ang tataramon kan Dios, diba? An magbulong sa mga tawong igwanin man lain-lain na kahilangan, an pagtabang sa mga kapwa, diba? An pagpaluwas nin mga demonyo. Iyan ang misyon kan sa tuyang kagurangnan. Kaya, pero mabalik na siya sa langit, kaya kaipuhan ang mapadagos kan sa iyang misyon. Kaya, digdi sa ebanghelyo, from among his disciples, kadakol po kayan, nagpili po siya nin 12, inapod na mga apostoles. Ining mga apostoles na ini, hali po ini sa mga disipulos ni Jesus, nagsusunod kay Jesus, mga learner, pero kansinda po andam na, isinugo na sindakan sa tuyang kagurangnan sa sarong misyon. O kaya inapod na sindang mga apostoles, one who is sent. Ipinadara, isinugo, tanganing ipadagos ang misyon kan sa tuyang kagurangnan. Pinangaranan ang sa indang mga pangaran. Pero tandaan niya to mga tugang na kadaklan sa 12 apostoles kan sa tuyang kagurangnan, sinda po mga tugang parasira. They were fishermen. Nagdadakop po sinda nin sira duman sa danaw nin Galilea. Kaya mga ano po ini, mga uneducated, an aram ninda ang pagdakop nin sira. Di ba mga ordinaryo mga kalalakihan? May mga pamilya man sinda, apuera ki San Juan Apostol o Ebanghelista, o may mga familia man sinda, mga parasira, ordinaryo mga kalalakihan. O an marahiray sa na an buhay digdi si Mateo. Kasi Mateo po, parasingil nin buwis. Na sa mga Hudiyo nga ni, inaapod sinda mga public sinner. Di data, mandaraya po sinda, ibinubulsa ninda an bako man sa sainda. O kaya mayaman po si Mateo, pero inapod man siya kan sa tuyang kagurangnan. Subot sabihon, ang inapod ni Jesus, bako sanaan mga uneducated. Bako sanaan mga ordinaryong mga tao. Kundi inapod man niya ang mga may kaya, asin may kakayahan sa buhay. So ano ang buot sabihon kaini mga tugang? Pag inaapod po kan Dios, saralak po ini mga tugang. Bako man inaapod niya ang gabos ng mga pobre o kaya ang gabos ng mayaman. Saralak po mga tugang. Buot sabihon, kung kabutan kan mahal na Diyos, aapodon ka kan mahal na Diyos. Mayaman ka o dukha ka, may inadalan ka, umayong gayo kang inadalan, marayan sa imong itsura o bakong gayong marahayan sa imong itsura. Pero gabos kita actually, inaapod kan mahal na Diyos. Manlain-lain ang sa tuyang bukasyon sa pagpapadi, consecrated life, bukasyon sa pag-aagom, bukasyon sa single blessedness, pero gabos po yan pangapudan kan Diyos. Asin ang gabos po yan pangapudan tanganing kita maging banal. Kaya sana po mga tugang kon inapod kita kan sa tuyang kagurangnan, asin aram niya to, na ini talaga makakarahay sa satuya, mag-iyo kita sa pangapudan kan Diyos. Pero gibuhon niya to, ang dapat niya tong gibuhon. Alimbawa, kan ako po inapod kan Diyos sa bukasyon nin pagpadi, nag-iyo ako sa pangapudan sa kuya kan Diyos. Pero pinagsubmit ko po ang sa kuyang sadiri sa formation sa seminaryo. Buot sabi nagsunod po ako sa palakaw sa seminaryo. Naghingowa ako. Diba? Sa pag-aadal, sa pagpapangadji, sa marahay na relasyon sa mga co-seminarians, saka sa mga formators, siring man sa mga tao, asin sa iba pa pong mga aspeto. Tapos pinili ako kan mahal na Diyos. Sabi nga ni kayan, many are called, but few are chosen. Kaya dawa inapod ka, pero
Pero yaon sa mahal na Diyos kung pipilion ka kan mahal na Diyos. Kaya nga niya ang iba, inaapod kan Diyos, naglalawag seminaryo, pero later on, daiman nakakapadi. Kasi daiman sila pinili kan mahal na Diyos. Kaya pirmi kitang magpapangadji sa Diyos, tanganing kadakol pang mag-iyo sa pangapudan, ano man na pangapudan sa tuya kan mahal na Diyos. Pero tandaan niya to, ano man ang sa tuyang pangapudan, gabos iyan pangapudan, tanganing kita maging banal, tangani na kita mapalangit. O Jesus, na samuyang modelo, samuyang marahay na pastor, tabangan mo kami na magpangadji permi para sa bukasyon nin pagpadi, pagmadre, ang religious life. Siring man tabangan mo kami na pag kami po sa imong inapod, asin aram mi na ninhulita inihali sa imo, mag-iyo kami sa imong pangapudan. Pakarhayon niya mo ang samuyang buhay, susog sa imong kagustuhan. Taaram mi na ini ang magdadara sa muya sa kabanalan, ini ang magdadara sa muya sa pakikisumaro sa imo, sa imong kahadean sa langit. Amen. Matindog na po ang gabos. Nagtutubod ako sa sarong Dios amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahiling asin dainay hiling, asin sarong kagurangnan na si Jesu Kristo, bugtong na aki kan Dios, asin namon dagikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Dios nagikan sa Dios, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Dios nagikan sa totoong Dios, ipinangaki dahi na lang saro sa pagka-Dios sa Ama. Huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa tong mga tawo asin huli sa tong kaligtasan. Naghilig siya hali sa kalangitan, asin nanilaman huli kan Espiritu Santo, kay Virhen Maria asin nanitawo. Ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sabkot sa kagadanan asin ilubong. Asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa tokan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Ansayang kahadean daing katapusan. Asin sa Espiritu Santo kagurangnan asin kagtaunin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kay bakan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paaginin mga profetas, asin saro banal katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ning pagtubod sa rong bunyag, sa pagpatawad din mga kasalan, asin nagalat ako kan pagkabuhay liwat din mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Amen. Pamibi nin banwaan. Bilang banal na banwaan kan Dios na inapod sa manlain-lain na paagi, tanganing magpalakop kan marahay na bareta kan sayang kahadean. Darahuntan sa tong mga pangangaipo sa Ama, na padagos na nagbabantay sa to, ang sa tuya pong simbag kagurangnan hinanyuga ang sabong pamibi. Kagurangnan na nyugaan sa mong pamibi. Tanganing an Santo Papa, asin mga obispo kan simbahan, maimbod na maghulit kan mensahe ni Kristo sa bilog na kinaban. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing magtalubo kita sa karahayan, asin pagkamatinao sa mga anduyog sa kapwa, sa ngaran kan kahadean kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganin ang mga parauma, bindisyonanin marahay na panahon, asin maging dagya ang ani, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang, makamati ninranga asin makusog, huli kan pagmangno nin mga nag-aataman sa inda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, magpahingalo sagkud paman sa katuninungan, kan kahadean ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Langit no na Ama, dakol an aanihon alagad dikit an paraani. Sa imong pagmakulog, himatea asin tabang kaming makisumaro sa kaugmahan sa pagpalakop kan sa imong mensahe.
huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos. Gibo asin kag tao, nabo sa diri mo. Kapinonan kapanoan, min mga karahayan na nakamtan. Kapos palaog mo. Anuhan ni kakadunot ko sa pangataman mo. Sa buhay na ini, naimagilan ng mga biyaya. Ano ba yan? Ang ikapabalos ko. Matindog po ang gabos. Magpamibay ko mga tugang talan sa ko asin sa indong atang mako umalugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot. Para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran. Para man sa pakinabang niyato asin kang bilog niyang banal na simbahan. Dios, namihibi kami, nahulikan kakanon kan mga atang, asin hulikan sakramento ngunyan, pinapagusog asin binabago mo, ang kamugtakan nin tawo. Magtugot ka na dai magkulang sa tabang kan mga ini, sa samong mga hawak asing kalag, huli kay Kristo, sa mong kagurangnan, Amen. ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Itas ang mga puso. Initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Makangalas ang gibo niyang ini, huli kan misteryo Pascual, na halis sa kasaklan asin sakal kan kagadanan, maapod kami sa kamuraway na ini, nangunyan masabi kaming lahing pinili, hading pagkapadi nasyon na banal, banwaan na sinadiri. Asin ipagbareta mi minsan saen ang mga kabagsikan mo, ikaw nagapod sa mo halis sa kadikluman, pasiring sa makangalas mong liwanag. Kaya, kay bakan mga angheles asin arkanheles, kay bakan mga tronos asin dominasyones, asin kay bakan gabos langit no na hukbo, nagawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Maluhod po. Kagurangnan, ikan ng banal, burabod, ding gabos na kabanalan, kaya ini mga kabanala ka ng bon, kan para sa mo, kan sa mo, kagurangnan na si Jesu Kristo.
Kansya na sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkua siya nin tinapay. Asin pagpasalamat binak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, taynan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi pagkuanyaman ning kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, taynan kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami nagrumdom kan sayang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikamahera kami nagaarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan, ay nakalakop sa bilog na kinaaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakad sa mong papa si Francisco, asing kan sa mong obispo si Rolando, asing kan gabos na klero. Siringban, girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang, ay nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na magadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na maybe kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virgen na Inakan Diyos, Nuestra Señora de Peña Francia, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, San Pedro Bautista, San Juan Evangelista Apostol, asing gabos na santos, nagaidto pa na kapagayagaya sa imo, maganigong magin kay raskan buhay na dayong kasagkoran, magaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asing kaiban niya, asing sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasarukan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asing kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po ang gabos. Natukdoan kan manakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, na hangas kitang magsabi.
alon ang ngaran mo. Magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, isirin sa langit. Ang samong kakanod sa araw-araw, itao mo sa muya ngonya. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin para kami ang naraasa sugo, kundi arawa kami sa Agawa kami sa gabos na maraot na maybe kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo ang katuninungan, tanganing kami natabangan kan sa imong pagkaherak, maginday talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Bantang kami naghahalat kan mogmang paglawom asin pagdatong kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Ulitang sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siling man ang kamurawayan, sa mga Yesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imo mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hare pagilingan sa mga kasalan, kundan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigwa, na siya mapatuninong asin magkaboronyog, sosog sa imong kabuktan. Ikanaw buhay sa nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan kamo nin katuninungan. Peace be Peace be with you. with you. Cordero kan Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan, kan Cordero kan Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan, kan kinaan.
luhod po. Uya ang kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Matindog po ang gabos. Mamibi kita. Kagurangnan, siring kaining sa imong banal na komunyon na inako mi, na nagpapahayag kan pagkasaro nin mga paratubod sa imo, magbunga man ini,
nin pagkasararo sa imong simbahan, huli kay Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po para sa pasasalamat. Pasalamatan ta po ang sa tong celebrante ngunyan, si Reverendo Padre Ryan Fenis. Ang sa tuya pong mas sponsor, Di Lavinia Family. Siringman, pasalamatan taman, ang mga nagbasa, ang akulito, asin ministro laiko, asin kamugabos na oya digdi na nakisumaro sa misang ini. Salamat po sa Indugabos. Pasalamatan taman po ang management kan PBN Broadcasting Network, asin kan Birds, sa pagdagos na pag-air kan misa ning banwaan, na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga, sa PBN Broadcasting Network, asin Converge Channel 9, asin mahihinanyog sa OKFM. Madadalan man po ang misa ning banwaan sa Facebook, live streaming, asin sa YouTube. I-search lang po ang misa ning banwaan. Dahil po paglingawan na i-like, asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakaka-atindir nin Santa Misa. Salamat po. Matindog na po ang gabos. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan asin pakabanalon kan Dios ang sa indo mga kagamitan sa pagpamibi asin pagdebosyon. Bendisyonan asin patalubuon kan Dios ang sa tuyang Romano Katolikong pagtubod. Bendisyonan bulungan kan Dios ang mga naghihelang, makamtan man lugod daan kaumayan sa hawak asin sa kalag. Siring man bendisyonan kan mahal na Dios ang mga nagsisilibrar kan sa indang birthdays, wedding anniversaries, asin mga importanteng selebrasyon na sa indang ipinagsisilibrar mo niyan. Bendisyonan man lugod kamo kan Dios na makakamhan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sa Diyos. Dakaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus dahon sa mga katawahan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya dahon yato munyan. Ang tatarahamon na nadamo, ang tinapay na nagpaso, ang murahon nin pagkong puso, tanganin sa kapwa maglingkod, takaw sa mga